La mayoría de las enfermedades tienen un componente genómico, por lo que una de las herramientas más importantes para determinar qué es lo que mantiene la salud es analizar la información genética. El desafío de los investigadores está en identificar cuáles de las variaciones de las 6.000 millones de letras del ADN pueden mejorar nuestra salud. Y en Brasil dan un paso importante para lograrlo. El gobierno de Brasil lanzó un programa que prevé la creación de un banco de datos para almacenar la información genética de 100.000 personas. Así lo explicó el ministro de Salud, Eduardo Pazuello. Ya estamos atrasados. Gran parte del mundo ya está desde hace más de 8 años tratando de genoma, terapia de genomas. Nosotros necesitamos correr detrás de los daños. El banco de datos tendrá genes de portadores de enfermedades raras, dolencias cardíacas e infecciosas, así como cáncer y el nuevo coronavirus. El presidente Jair Bolsonaro encabezó el acto. Vamos a dar un gran paso para unirnos a la élite de este tratamiento para cualquier persona que se enferme en Brasil con este proyecto. El programa, inspirado en una iniciativa británica iniciada en 2012, perfeccionará el entendimiento de las variaciones genéticas de la población brasileña y posibilitará en el futuro el acceso a tratamiento personalizado en la sanidad pública.